Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila dari Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa Muhammad Nabi bin Muhammad bin Syekh Ahmad Marzuq wa Rahmati Allahumma inna rushdana wa amna min syarri anfusina wa a'udzu bika min syarri wa akrimna bit taqwa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awali wal akhiril baqi bila tahawuli thumma salatu wassalamu ala nabiyyi khairi man qad wahala wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghayra mubtadi' wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishrina sifah Allahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghaniyun wahidun wahad qadirun muridun alim bi kulli syai' sami'un basirun wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ini kitab Nurul Ghalam syarah Kenging Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jauz orang Banten menjadi Sayyid ulama Hijaz nyarahan kitab Aqidatul Awam Kenging Sayyid Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki Al-Makki. Ieu kitab dikarang melalui istikharah dari Syekh Marzuki Ahmad Marzuki. Istikharah beliau memimpikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada malam Jumat awal Rajab tanggal 6 tahun 258 Hijrah. Jadi lamun dihitung anak kita berkebis hampir
400 tahun, 200 tahun. Jadi kitab anu morak-morak, bukan kitab yang baru, tapi kitab yang sudah tua. Terus janggotan deh mangkis kitab menulis aki-aki. Yakin di kitab anu manfaat. Sebab belum bermanfaat mah mau bertahan sampai ratusan tahun. Barang 10 tahun geus pokok. Di kitab geus aya hampir 200 tahun. Beliau mimpikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya yang berkumpul di sekeliling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi tersebut berkata, aku akan membacakan kepada kalian nazom tauhid yang apabila kalian menghafalkannya maka kalian akan masuk surga dan akan mendapatkan meraih semua yang dimaksud, yang dicita-citakan dari setiap kebaikan. Dan ini nazom ini sesuai sekali dengan kitab dan sunnah. Begitu kata Rasulullah. Maka para sahabat pun bertanya dalam mimpi tersebut, "Umatil kal nazumah." Nazom apakah itu ya Rasulullah? Maka kemudian sahabat pun berkata, aku akan mendengarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau katakan. Faqala. Kemudian Rasulullah berkata, "Qul." Katakan oleh kalian, "Abda'u bismillahirrahmanirrahim." Nah, ini kita sampai akhir dibacakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wayahna kita kudu ditala. Maksudnya saat janji Rasulullah yang mimpikan itu Syekh Marzuki seperti itu. Sahaja man apal karena ini kitab, hafal katalah ini kitab, maka pasti asuka. Sebenarnya ilmu mukmin mah pasti asuka mana? Surga. Dan margi disjanji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullul mu'minina yadkhuluna jannata illa man aba. Setiap mukmin pasti masuk surga kecuali orang yang enggak mau. Aba itu orang-orang yang enggak mau masuk surga. Kalau mau masuk surga sih pasti masuk. Kalau enggak mau ya mau masuk gimana? Kalau para sahabat pun berkata, "Umayyah Pak, siapa mereka yang gak mau masuk surga ya Rasulullah?" Qala man ata'ani dakhala jannah. Barang siapa yang taat kepadaku maka dia akan masuk surga. Wa man asani faqad aba. Dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku maka dia pasti tidak masuk surga. Nah kemudian musonif dalam mimpi tersebut membacakan nazoman yang beliau baca ini sampai akhir, dan Rasulullah SAW mendengarkan di dalam mimpi tersebut.
Maka kemudian ketika beliau bangun dari situ, semua yang beliau hafal dalam yang beliau baca di hadapan Rasulullah dalam mimpi tersebut sudah hafal di luar kepala. Inilah keistimewaan kitab Aqidatul. Nah, kemudian ketika setelah beliau membacakan nawaman ini, para sahabat berkata amin dari setiap bait yang beliau bacakan, amin, amin, amin. Sampai Rasulullah SAW berkata, waffaqakallahu ta'ala lima yurdi wa qabila minka. Semoga Allah memberi taufik kepadamu karena Allah meridhoimu dan menerima apa yang engkau bacakan. Wa baraka 'alaika wa 'alal mu'minina wa nafa'a biha al-ibad, dan memberi berkah atasmu dan atas orang-orang mukmin, dan memberi manfaat dengan kitab dan manzumah ini kepada hamba-hamba. Nah, maka kemudian si Nadim atau musannif ini membacakan kembali kepada orang-orang mukmin di sekitar beliau, dibacakan kembali, dan inilah yang menjadi jawaban dari apa yang selama ini menjadi pertanyaan dan penasaran orang-orang mukminin waktu itu. Maka insya Allah kitab ini ada manfaatnya, terutama bagi kita sebagai yang mengkajinya, membukanya, membahasnya, memberikan penjelasan sedikit-sedikit, sampai kita memberi penjelasan dari kitab-kitab yang lain, itu secara lafziyah atau secara maknawiyah. Ayat di naskah ini. Ya. Sama. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi karena ini mulai belajar streaming, jadi agak ngeblur. Sauna sebab bakara kan bisa, jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, musannif memulai kitabnya dengan membaca bismillah. Ba dari makna, dari sebagian makna ba adalah lil ilsaq, yang paling dari sebagian makna ba adalah ilsaq. Ilsaq itu lamun cek bahasa Sunda mah artinya ngantelan. Ngantelan teh jadi di mana-mana orang menyebutkan marartu bizaidin, maka pada waktu itu juga kita bersentuhan secara langsung dengan Zaid.
qata'tu bisikin, qata'tu aku memotong bisikin bersentuhan dengan pisau, secara langsung bersentuhan dengan pisau tol karena pesok. Tapi lamun marotu bisa itu mungkin bakna ilsok secara langsung berpiraku meliwat kazain antal kazain gitu. Berarti jadinya perlu katincak gitu. Maka mungkin didinya ilsok an asli. Maka kemudian ayat ilsok majazi, ayat ilsok secara langsung hakiki, ayat sababi ente ari antal kazain secara langsung. Talamun bak di dieu di maknaan ilsok antal bismillah kuringan telan karena nami Allah. Itu mungkin orang nantelan karena nami Gusti Allah. Allah itu lillahi al asmaul husna. Allah itu gaduh nami anu sangat husna, bagus. Jeung teu aya hiji nami anu disandarkeun ka Allah kecuali nami-nami anu bagus. Di antawisna 99. Nami-nami bagus pikeun Gusti Allah nunjukkeun kana zatna Gusti Allah. Bismillahi ngantelan kuring kana nami Allah. Itu mungkin. Maka berarti kudu mindahkeun makna tina ba anu hartina lil ilsok ngantelan secara hakiki atau ngantelan secara sababi. Itu mungkin. Namun margi lain tempatna ngantelan karena nami bukan tempatnya. Ari kana ka Allah mah kuduna bakna lain ilsok. Naon atuh ka Gusti Allah mah walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Mane kudu ngadua ka Gusti Allah dengan melalui asmaul husna teh paragi ngadoa ka Gusti Allah. Di antara alat berdoa kepada Allah itu dengan nama Gusti. Tergantung urang butuh naon ka Gusti Allah. Keur can payung meureunnya ngadoa ka Gusti Allah teh make ya wadud gitu ya. Supaya tereh dipika cinta usaha. Batur. Ulah nu menting bisi dituturkeun doa atuh. Keur jelema anu miskin silahkan da aya paragina ya rozak. Keur orang-orang anu aya dina kasulitna ya Fattah. Bagi orang-orang yang sedang dalam ancaman ya Hafid. Bagi orang-orang yang tidak ingin dibuka aibnya ya Sattar. 99 nama bisa mewakili semua kebutuhan manusia. Maka dikumpulkan itu 99 nama dalam satu nama, yakni lafzul jalalah, lafaz Allah. Maka lafaz Allah mengumpulkan karena sakabeh makna tina asmaul anu mata. Makanya bahasa Indonesia makanya kata atau lafzul jalalah ini mengandung semua makna yang ada pada hati manusia.
Bagi orang yang hampir celaka nyebutkeun ya Allah, itu artinya hei zat anu sok nyalamet ya salam. Bagi orang yang sedang rupek tegableg duit, ya Allah itu mana ya Ghani. Begitupun bagi orang-orang yang mempunyai kebutuhan khusus pada Allah, lafaz Allah itu kandungan maknanya berbeda. Nyebut nama ya Allah kene. Hanya makna anu dituju dari masing-masing personal itu beda. Aya anu ngahartian ya Allah teh naon ya Ghani. Aya anu ngahartian makna Allah teh ya Sattar. Ada yang mengartikan ya Allah itu ya Mutakabbir. Bagi orang-orang bodoh ya Alim ya Allah. Jadi ternyata ya Allah itu mengandung semua. Makanya kemudian Allah itu disebut A'zomu Asma'il Husna. Pang-agung-agungna Asma'ul Pang-agung-agungna Asma'ul Husna. Jadi ternyata satu lafaz tergantung siapa yang mengatakannya. Lafadznya satu tapi yang mengatakannya si A misalnya. Beda dengan lafadz yang sama yang mengatakannya si B. Enggak sama. Kenapa enggak sama? Karena ternyata lafadz itu yang mengeluarkan secara aslinya itu adalah hati. Lafadz itu bijil dia naon? Hatena keur ngomong naon kadinya maksudna apa? Kata-katanya sih sama, cinta. Tapi ngomongna ka ilmu sorangan. Mama, aku cinta. Cinta itu lain beda deui jeung cinta ka saha? Karena embe, karena duit, misalnya beda. Urang mah ku resep-resep teh ya ka embe. Lain berarti rek dikawin. Urang resep-resep teh kana hayam naon? Resep kana hayam jago, homo sia macam. Kira pula laki resep hayam jago da lain rek dikawin. Resep teh yang mah ku rupana resepku. Sorana hayamna hayam ti Cianjur, hayamna hayam Pelung. Kita kalau bersada itu disada. Kalau bersada bersuara. Kalau bersuara itu si hayam Pelung itu sampai encan eureun tah can ngagoler mah. Alus-alus nasorana itu lila-lila panjang-panjang nasorana. Tapi ka urang resep. Boh tah hayam resep boh. Lain berarti rek dikawin udah mau dibawa ka amil itu. Gak seperti ini. Kata-katanya si cinta, tapi beda orang, beda maksud, beda tujuan. Sama seperti klakson. Kalau kita lagi numpak motor di depan ada perawan, klakson tidit. Nah, itu maksudnya apa? Hei, gitu. Godain aku dong. Tapi lamun diharupna nini beda deui eta suara klakson teh. Tidit, mil tabrak modal sih. Gitu kan? Beda orang, beda tujuan, pasti beda. Begitupun lafaz Allah. Siapa yang mengatakan Allah itu? Aya menyebutkan Allah tapi maksudnya yang ngagungkeun diri sana. Allahu Akbar. Bari najong panto. Allahu Akbar bari najong panto. Allahu Akbar bari ngaburuk imah. Wah, itu sebenarnya. Ternyata Allah itu bisa dimanfaatkan ku semua orang. Bahkan ku jalma-jalma anu hayang ngamaksud fitnah.
orang-orang yang bermaksud fitnah pun banyak sekali yang memanfaatkan nama. Jadi makanya jangan tertipu dengan kata-kata. Zaman sekarang ini banyak yang menjual agama, mengatakan ini dari Allah, ini dari Rasulullah, padahal tujuannya politik, padahal tujuannya hanya ngadukung gubernur, padahal tujuannya hanya ngadukung presiden. Inilah yang disebut mereka memanfaatkan nama Allah. Di sini disebutkan Allah, jelas tujuannya pasti benar. Nah, sabab tujuan anak Bismillah nyebut nama Allah anu dibahasakan ku musannif ieu adalah tujuan anak isti'anah, dipindahkan tina bata dari sok dipindahkan ke istina ay asta'inu, aku meminta tolong atas apa yang aku lakukan hari ini, detik ini. Pada siapa? Kamu. Maka dipindahkan batina ilsok karena isti'anah. Nanti ujung-ujung pindahkan Pak, kudu make tata cara pindahkan teh. Ada orang yang pindah tempat, pindah naon, pindah tampian beda. Naonana tempatnya beda, lakuna beda, kebiasaan. Maka kudu make persiapan pindah itu kudu make persiapan. Ba itu ketika masih dimanai ilsok itu ba keur murtabat irtibat, ba ada tali ilsoknya, lalu kemudian ba ini dibebaskan dari ilsok. Setelah dibebaskan dipindahkan ke mana isti'anah. Setelah bebas baru dipakai mana isti'anah. Aslu mana ba lil ilsok, summas tu'mi aslu mana ba lil ilsok utliko alba allati hiya al irtibat ala wajhil ilsok allati hiyal muqayyad wa urida biha mutlaqul irtibat alladhi wal mutlaq. Itu bahasa asal nambah ilsok dibuang ilsokna jadi bebas bakna geus bebas tanpa pertalian ilsok. Nah setelah bebas baru kemudian datanglah lil isti'anah. Aslu mana ba lil ilsok ay al irtibat ala wajhil ilsok allati hiyal irtibat wa urida biha mutlaqul irtibat alladhi wal mutlaq iradatan majaziyatan mursalan min babi itlaqil muqayyad wa iradatil mutlaq fa utliqatil ba, lalu kemudian dikatakan ba alladhi wal mutlaqul irtibat yang bermakna bebas, wa urida biha al irtibat ala wajhil isti'anah. Padahal dimaksud adalah irtibat ala wajhil isti'anah. Allati wal irtibat iradat agil wal muqayyad iradatan majaziyatan mursalan min babi itlaqil mutlaq wa iradatil muqayyad bi martabatain. Dan kita disebut majaz mursal bi martabatain. Majaz mursal teh kita hiji majaz anu menyebutkan hiji makna tapi yang dimaksud mana yang lain, seperti usian bab kenal mana yang sewu usian cenah bab geus jasa jam teu datang ka mana jelema teh barang ditinggali teh keur molor we dina bab. Lain usian sinah HS didinya maksudnya usian kunaon ku cai payakotkeun cai kurang ambilin air pek nyokot di cai nah sarau ini jangan nginum lah ini sudah nyokot gelas di usian orang berkidu haus payakotkeun gelas
maksudna mah lain jelas wungkul tapi aya naonan aya carian kan itu ngaranna majaz mud persis dina ba ieu dipindahkeun tina ba irtibat ala wajhil ilsaq kana mutlaqul irtibat setelah mutlaqul irtibat baru kemudian dimuqayyadkan lagi dengan al irtibat ala wajhil isti'anah fasara makna ba maka kemudian makna ba di sini jadi asta'inu terus bismillah teh sarojeng asta'inu aku meminta kasaha minta tolong teh bismillah ay bimusamma apa bismillah di dieu disebutkan ismu kana nami Gusti Allah padahal yang dimaksud bukan nama dan nama ngan ukur sabab yang dimintai tolong sebenarnya bukan nama tapi siapa al musamma yang dinamai siapa yang dinamai ternyata Gusti nu pindahkeun deui sarua di majaz nasan utliqatil ismu alladhi huwa nani teh muta'allaq wa urida biha al musamma alladhi huwa al muta'alliq iradatan majaziyatan mursalan min babi itlaqil muta'allaq wa iradatil muta'alliq yang disebutkan ismu bismi ay asta'inu bismi padahal wa urida biha asta'inu bimusamma aku meminta tolong kepada zat yang dinamai dengan Allah siapa yang menamai Allah dengan Allah itu wahyu dari Allah kepada para nabi akal manusia tidak sampai pada nama Allah akal manusia hanya sampai kepada fatiros samawati wal ardh ini yang dapati oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika beliau keluar dari gua dan ketika melihat ternyata dunia ini luas sekali kemudian Nabi Ibrahim melihat tidak mungkin tempat yang seluas ini tanpa pencipta maka kemudian beliau mencari siapa sih yang menciptakan ini kok tempat ini luas sekali pasti ada nih wow, pasti Nabi Ibrahim pun mencari-cari apa yang dicari yang berbeda dari apa yang dilihat. Itu mungkin eta tanah monyet eta. Enggak mungkin ini yang menciptakan bumi naon mau. Enggak mungkin ini itu sebelum melihat ke bintang sebelum melihat ke bulan. Sebelum melihat ke bintang sebelum melihat ke bulan Nabi Ibrahim itu melihat ke sekeliling. Siapa sih yang menciptakan tempat yang seluas itu? Karena otak seorang itu akan menghasilkan ilmu yang berbeda-beda. Jelema anu otakna kurang ningali pacul ningali naon? Ningali pacul ningali taneuh. Ih cuek we, nya pacul nya taneuh. Tapi nu otakna jalan, lamun ningali pacul jeung taneuh wah aing lamun melak sampeuh. Tapi lamun hayang modal, ningali pacul jeung naon ya taneuh teh kudu gimana ieu. Lamun ngurutan kucing rada saha sih. Ya. Kucing di kumaha kayak kucing mah digali naonana taneuh dipodol kubur deui. Jadi masing-masing orang melihat sesuatu itu masing-masing tingkah enggak sama. Aya jelema anu ningali Quran cuek-cuek bae bahkan aya Quran di imah sareng lagi tara dibaca. Aya jelema anu ningali Quran teh hayang maca bae. Aya jelema anu teu normal mah ningali lalaki atau ningali awewe teh cuek-cuek wae. Aya nu hayangna teh bobogohan wae. Aya nu ngajak seuring ge merukankeun bogoh. Aya. Terus aya. Jadi setiap orang melihat sesuatu itu akan berbeda apa yang akan dia lakukan. Tergantung otaknya masing-masing. Lamun urang mah jigana kaluar ti guha nurut ke Nabi Ibrahim mau ningali pencari mau ningali naon siapa yang menciptakan ini enggak paling oke yang ada sampul yang nyatu lamun urang tapi kan Nabi Ibrahim ada otak nanggus akal nanggus lugu diciptakan ku Gusti Allah dina tingkah Nabi itu geus berotak dan berakal yang sangat tinggi semua Nabi itu kan jenius
Semua nabi itu jenius, lamun teu jenius moal bisa ngahujah, eleh hujah. Pira ku nabi eleh hujah? Pira ku nabi eleh dalil? Nabi dinaon kun disebutkeun. Ibrahim, coba cenah mana? Ari pangeran teh saha? Pangeran kan nyiptakeun langit jeung bumi. Nah, kabeh gitu bisa ngomong. Tapi ketika si Nabi Ibrahim menyebutkan Allah teh anu ngahirupkeun jeung anu ngamaotkeun, si Numrud kieu teangan cenah terdakwa dua ka dieu. Nu hiji dipaehan ku aing. Aing tukang maehan. Nu hiji moal dipaehan bebas, hirup tah aing ngahirupkeun kitu saha. Cek si Numrud. Ibrahim lalu kemudian dijawab, Allah teh nu nyiptakeun anu mindahkeun panon poe ti belah. Wetan ka mana? Ka kulon. Allah teh anu mindahkeun panon poe ti belah. Wetan ka mana? Parita Numrud teu bisa. Numrud teu bisa. Nah, lamun nabi henteu pinter saperti kitu eleh hujah. Pira pun nabi jadi kafir. Niruan kabar. Tak nabi mah diciptakeun dalam keadaan anu jenius, anu pinter. Nah, maka ketika melihat sesuatu pun otaknya, akalnya langsung plong jauh ka mana. Oh, saha anu nyiptakeun ieu teh saha? Nabi Ibrahim melihat apapun yang ada di sini tidak mungkin ini menciptakan ini. Tidak mungkin ini mencipta, tidak mungkin. Lalu kemudian beliau mencari sesuatu yang berbeda dari semua yang ada di sini. Lalu muncullah ribut kisore teh geuningan beuki peuting teh aya bintang. Oh ieu beda mah gitu. Ini yang beda, pasti ini yang mencipta. Ternyata bintang pun hilang. Cik Nabi Ibrahim, wah, itu mungkin anu hilang atau bisa menciptakan sesuatu yang ada, sesuatu yang hilang, sesuatu yang bisa tidak ada, itu menciptakan sesuatu yang ada. Bijil isukna bulan, oh iya. Sarupa bulan oge ternyata suruh. Nabi Ibrahim berkesimpulan bukan ini. Isuk-isuk bijil panon, wah iya badak ieu moyo, pasti yo. Eta anak sekecil itu bisa menyimpulkan bahwa matahari ini besar. Lamun urang mah nya nepi ka ayeuna ge rasaan panon poe teh leutiknya. Tapi otak Nabi Ibrahim, akal Nabi Ibrahim ada akal Nabi. Ningali teh matahari itu besar. Kenapa? Karena dia melihat dari kejauhan segitu besarnya. Apalagi coba orang panon poe teh rasaan teh leutiknya teh ka ayeuna. Bahkan orang mana cenah orang Jawa malah mun supaya gerhana matahari teh cenah naon? Panon poe dilebok. Dihakan buta, cenah panon poe dihakan buta, tapi ketika poek teh itu gerhana. Rek kurang akal dan kurang pemikiran. Nabi Ibrahim itu melihat matahari itu besar. Kenapa? Karena dia melihat dari kejauhan segitu besarnya, apalagi kalau dekat. Itu Nabi Ibrahim. Maka berkesimpulan ini akbar. Hadza akbar. Ini. Setelah matahari pun sama hilang. Nabi Ibrahim nyerah di ini wajatu wajhiya lilladzi fatoros sama sampai di situ. Nah, harap Gusti Allah geus nyerah mana im? Nyerah geus tah. Harap Gusti Allah memperkenalkan anallah. Akulah Allah. Jadi kaulah Allah. Berarti kan ke Kanjeng Nabi Musa sama. Ya Musa, ini anallah. Hei Musa, akulah Allah, itu aku. Tak lafaz Allah mah diwahyukeun secara langsung ke Allah kabaran. Nah, otak manusia, akal manusia hanya bisa sampai pada bahwa semua yang ada di alam dunia ini adalah ada penciptaan. Tak seloba anu beda arti anu nyiptakeun teh anu sabab dunia ada ini cenah karena adanya pohon. Sebab orang mau habis hirup lamun teueuh pare. Lain pare unggul berarti pohon semua ini yang menjadi sebab adanya abadinya dunia ini. Mata kayak menyembah pohon. Anu paling parah mah anu nyembah naon? Kanjut. Da ieu gara-gara aya jelema teh
nyun patung di nono kan disembah gitu kan. Bahkan kita kalau babulugan awewe di Jionon aing nyembah. Karena mereka berkesimpulan seperti itu. Ini yang menjadi sebab adanya semua makhluk yang ada di alam dunia. Di sana tempat lahir beta. Bisa. Bismillah. Ar-Rahman. Apa itu Ar-Rahman? Makna dari Ar-Rahman itu adalah Al-Mun'im bijalailin ni'am, yang memberi nikmat dengan nikmat yang kentara, yang kelihatan. Nikmat sehat, kacir-kacirnya. Nikmat bisa seserian, kecicing-cicing, kolot encan ngiriman, makanya hutang geus numpuk aya 30.000, nah ada santri 30.000 teh numpuk gitu. Beda jeung pengusaha 30 miliar kalau kumpul kali urang 30.000 teh geus asa wadah, wah mau kabayar aya gede hutang padahal 30.000. Bara baik nganyuk deui ka si bibi. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ningali kolot sareng alhamdulillah. Itu Ar-Rahman. Itu Ar-Rahman. Itu. Jadi butung di bubaran teu cager-cager geus make daun jambu, geus make sagala rupa teu cager-cager tapi ka kasarena. Koreja teh hudang sare pas nyeri beuteung teh cager. Alhamdulillah. Gunah teh karasa. Itu Ar-Rahman. Ada sebagian orang yang merasakan nikmat Allah itu seperti itu. Banyak orang yang bahkan aya nu picik bahwa nikmat itu duit wungkul. Hanya uang yang menjadi nikmat, padahal sehat itu adalah nikmat. Padahal jenang cager itu nikmat. Tapi nu karasa nikmatnya di mana-mana boga duit. Usung corona, waduh, teu boga duit rasa teu boga nikmat. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, lockdown. Padahal cager, padahal dia nggak punya penyakit. Ya, tibang bisul atau penyakit naon, penyakit bulu, penyakit atau itu nggak boleh penyakit disebutnya itu ngagitar ya. Hitung ngagitar, hitung diajar naon, diajar ngagitar. Ya, jika nama tara olahraga, mata ditita olahraga, ayo olahraga. Itu tuh sehat. Jadi itu diajar olahraga, tara olahraga, jadi ditita olahraga, kayu, kayak di jono, tara olahraga itu gerak. Mengarah itu, bising betul olahraga mengarah itu. Itu rahmat. Rahmat. Mata bisa melihat itu rahmat. Duh, alhamdulillah. Ceuli bisa ngadeng karasana, ngeunahna ceuli bisa ngadengi karasana, ngeunahna mata bisa ningali, bibir bisa ngomong. Itu ketika datang penyakit mata, nyeri mata, waduh. Sujud asanoloh. Gus beak tisu ini sebarang bungkus mus ledak. Karasana irung ngeunah itu di mana-mana keur melel. Ingsruk deui, ulin teu bisa disieun disebut corona. Terus naon? Corona. Aduh, aing irung melel ieu ditewak aing ku dokter rasaan isolasi ieu. Nah, itu lah isolasi jadi Bu Selika. Aduh, aing matak karasa nikmatna irung teh karasa. Karasa nikmatna ceuli teh di mana-mana eueuh. Naon cenah? Eueuh budeg. Eueuh pilek itu asa budeg. Karasa nikmatna ceuli. Itu namanya roh. Rahmat itu badak gede
syirika. Ar-Rahim al-mun'im bidaqaihi. Ai al-mun'im al-masya nikmat yang memberi nikmat bidaqaika dengan nikmat yang daqaik yang dagigah ada ieu. Lembut kudu dipikiran heula ka pagi. Urang bisa ngadengin nikmat. Sementara yang terasa sekarang ini kenapa pingin mendengar? Karena kita ingin mendengar musik. Karena kita ingin mendengar sesuatu. Tapi ternyata didengarkan musik, didengarkan Quran, didengarkan anu, yang paling nikmat itu apa sebetulnya yang bisa didengar itu yang paling nikmat itu apa? Nah, masing-masing orang beda. Sama seperti melihat, KB bisa boga kenikmatan kuningan. Semua masing-masing orang punya kenikmatan dengan melihat, tapi ternyata ada yang paling nikmat untuk dilihat. Apa itu yang paling nikmat untuk dilihat? Nikmatnya Allah. Kita melihat dari sudut pandang nikmatnya Allah. Orang bisa ningali, komo di surga mah langsung secara langsung ningali ka Gusti Allah. Tak eta anu paling inti. Nah sementara orang teh masih kena sama-sama. Sebenarnya orang teh hayang naon sok, masih kena sama. Mau jadi santri kene. Sebenarnya cita-cita orang teh yang jadi naon, jadi pembalap teh mungkin. Naon soalnya da kudu mah itu tuh Pak. Valentino Rossi mancing dari orang pesek. Motor teu gablek. Jadi presiden itu mungkin anu aya ge di Baruli wae. Komo urang mulai. Jadi menteri teu bisa. Udah kudu pinter. Kudu urang jadi naon sih sebenarnya orang kayak karep jadi nanti sebetulnya kelihatannya kok ini saya ini harus ini saya ini begini. Bijilnya kenikmatan. Sama orang yang melihat sebenarnya orang teh yang ningali naon dalam teh mah di naon ngaranna dicumpona dipenuhi semua apa yang mau dilihat pasti ada sesuatu yang paling nikmat untuk dilihat. Pasti ada sesuatu yang paling nikmat untuk dilihat. Dan itu bukan sekarang, nanti ketika semua bisa dilihat. Ar-Rahim. Nah, Ar-Rahim makan nikmatan anu bener-bener sangat lembut yang tidak ketemu kecuali dengan berpikir dan bertafakur. Jadi perlu dipikiran. Gila ibaratnya seperti Rahman jeung Rahim. Urang diberi duit. Diberi duit. Orang kawin tuh diberi kado gitu. Diberi kado anu hiji kado nate bodong kardus dibuka teh di jerona kardus deui gitu kardus deui. Ternyata setelah dibuka kardus anu kadua dibuka kardus deui. Beuki leutik kardus beuki leutik jerona masih orang panci. Tapi ayah mereka kado teu gede kado nama leutik deu sagede cangkang rokok ngarwono barang dibuka teh jerona surat pengambilan kendaraan jeung BPKB plus kunci jeung remote tambah STNK. Disebut tadinya teh lunas, waduh leutik tapi jerona gede. Urang dibere ku jelema deui sok. Urang keur cicing dibere ku manusia ku babaturan 1 juta dan rasaan mah sujud dari takbir. Alhamdulillah turun. Lamun maneh aduh urang teh keur lockdown. Lockdown nih. Alhamdulillah 1 juta dah disujudan rasana duit sabaraha 1 juta. Padahal ternyata 1 juta itu duit sirit kurang harganya kenal sih ayeuna 1 juta. Dibelikan motor atulah. Motor 1 juta. Aya motor 1 juta ngan modal. Dibelikan sepeda Korea nojerna. Beukeun naon 1 juta zaman ayeuna geus teu pati naon berharga.
tapi dipasihan ku Gusti Allah mata jeung ningalina jeung cagerna karasa teu nikmat teu karasa padahal badag jika kado anu tadi leutik padahal eusina badag aya pamere manusia mah badag padahal eusina panci. Itulah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Menurut sebagian orang Ar-Rahim ini, sebagian ulama mengatakan Ar-Rahim ini fil akhirah, di akhirat unggul. Kenapa? Karena hanya orang mukmin yang akan mendapat rahimnya Gusti. Ini sangat lembut, jadi tidak bisa tertutup. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani. Bisa saja sih. Ya, insyaallah, alhamdulillah baru kita sampai pada Bismillahirrahmanirrahim. Besok hari insyaallah kalau ada umur kita mengkaji dimulai dari bait yang pertama yakni abda'u bismillahirrahmanirrahim. Tapi selain itu kita diharuskan menghafalnya. Apa akhirnya kita larula betna ngarah gampang karena ngarah moga-moga yang manfaat. Nah, semoga ada manfaat. Allahumma muwaffiq ila aqwamit. Allah alam bi Allah alam bisawab. Allahumma muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqihna Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin ja'ana bil haqqil wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin